Guys, dengar tuh, ada suara burung kacer. Tapi nggak tahu kacernya di mana tuh kira-kira ya. Tuh. Cuk sampah. Pok, sampang. Sampangnya. Sampang. Oh, Dedek lo lompat kayak anjing deh. Mana? Ayo kan nunggu nanya mak. Kumaha teh baratah di leuweung ya. Ya, kertasnya kan. Kita saung lagi. Lapangan bola itu lompat. HP keren. Keren. Itu dong.